napadayawan nga surat nga may kanbiag ita nga malem ti problem of the day ni Dennis iti Ilocos Sur nga napaulwan iti yaya. Sagudayan nga ro ti surat ni Pagayam a Dennis. Dear Cousin, sagbay man nga inak ibura iti pakasarita a kasin yung kayat ko nga itaklin dito yung programam tapag kidawak ti pamalakad yo. Nang runa ka dagiti agkakalaing mangted balakad na viewers. Kablawang kay man itinaragsak nga aldaw yo da kay nga amin nga taga Nemars Studio wenno Nemars Studio family. Kasta pa ya kablawak dagiti padak nga kanayon nga mangsubsubaybay ti programam. Naawis tiriknak nga mangibingla iti pakasarita kasinyong tangamin addaanak iti parikot iti agdama. Saan laeng nga ti panunot ko ti maburburiburan no diket pati to'y pusok. Agtawenak iti 40 idita nasikugak ni Hazel nga agtawen laeng iti 22. Wen kasinyong halos 20 years ti age gap mi ken ni Hazel. Saan matpegid di nga lakay ti lang kasin. Ngem addaanak iti natalged nga trabaho tanangato ti posisyon ko iti maysa nga kumpanya dito Ilocos Sur. Ket aklunek nga inaramat ko dayto nga posisyon ko ken kastamaten ti kwartak. Tapno no ti kasta makaasawa ak iti ubing nga amang emiti siya. Nga dayta ti dakkelabidot ko iti biag nga isot nang ted ti problemak iti agdama. Wen kasinyong aklonek nga ti kayat ko idi nga maasawa gaputag tawenak idin ti 40 saan nga deti kasadar ko, saan nga deti katawenak kaedad ko, tamangan ko nak no saan nakton nga maipaayan iti putot iti anak. Ket gaputa inaramat ko saan laeng nga ti langak no diket kang runaan na ti kinaadda ti kwartak natalged na trabaho alis tumet nga naregreg tirik na ni Hazel kanya kasin. Nupay nagsikog idi ni Hazel saan ngay manugot nga makikalay sa kanya takunana kaya't nakano nga ipapaspay laeng ti kinabalasang na kuma. Ngem adamot ten ti sikog na adamot ten nagpitpitik iti tiyan na iso nga immanugot latan nga makiden na kanyak agden na kami akas agasawa ken kas naganak iti agbalinto nga anak mi. Ket kunak iti bagik kunak iti panunot ko maamiris nan tumetlaeng nga makikalay sa kanya. Tapno no ti kasta ket maaddaan ti bendisyon ni Apo Dios ti relasyon mi ken maysa kayat kung agbalin nga lehitimo ti pamilya mi kastamet ten ti agbalin tong anak mi. Nagpasngay nga rod ni Hazel iti anak mi kasinyong impasngay na ti anak mi ngem sumagmamanulaay nga bulan kalpasan nga inawawir na ti anak mi agreklamo mati din nga kesyo saan ka no nga nasanay nga agaw awir ti ubing adda dagiti gundaway na nga agapa kami iso nga inkadeng ko nga mangalaak iti yaya kas kid daw ni Hazel tapno iso ti agaw awir iti anak mi. Nangala kami nga rod iti yaya kasinyong tinagbalin nga yaya ti anak mi kini Hazel. At dapat di may isa pa nga kadkadwami nga isumot ti paradalos para luto ngem saan nga stay in isuna. Ti laing stay in nga kadkadwa da Hazel ken ti baby mi bayat nga awanak iti balay mi ket ni Yaya Vicky. Ni Yaya Vicky nga inrekomenda kanyak ti maysa nga kaopisinaak ni Yaya Vicky nga inauna kanyak iti 5 nga tawen. Ni Yaya Vicky nga ison tinangaw awir iti anak ko wenno anak mi kini Hazel. Gaputa addan yaya ti anak mi kasin ginundawayan metten ni Hazel. Masansan met idin nga rumwar mapan sumurot ka dagiti sigud nga babarkada na. Agsubsubli metten day sigud nga aramiden na
Idi balasang pailaeng kinawang pay ti anak na. Nga mapan maki jam-jamming kandig iti barkada na. Pasaray mapan pay maki outing. Ngam ti pagmadyan na kasin kat no tinggarik ko no iparit ko aslag rebelde. Ibaga na nga basol ko kano no apay nga nagsikog, apay nga naadaan kami iti anak. No saan ko kumakano nga sinikugan, maaramid na kumakano pelaeng di iti aramidin na idi ta saan pa nga nagsikog, idi saan pa nga nagkaanak. Tapno saan nga dumakkel ti ririmi kasin yung pinalubusaklatan, taamangan ko nakno mamiris ng tumitlaeng nga napatpateg ti anak mi, ngem dagiti barkada na. Ang dua tawenen tinapalabas kasin yung saan pa nga nagbalbaliw ti asawa. Akit madi ko na ka. Dito yan tinagrugyan ti parikot mi kasin. Di ta mariknak nga kaslaawanen ti mariknak nga ayat para iti asawa when live-in partner ko. Kaslaawanen ti mariknak nga panagayat kani Hazel nga ina ti putot ko. No kasano nga namin pinsan nga nagmaumaw day ti riknak para ken ko anakasin. Kastoy man nga rod nga nagituloy nga isalaysay. Oh, partner. Di mo kaya ti sumurot ita, hindi jamming. Nakailatan pare. Agawid ak nga masapay ita. Ha? Ay na. Saan ka di nga damot kadwayo ka na dapay yaya ti ubing yun. Api nga naskin pelain. Ba't nga agawid ka masapa ka na dapay ni bakat mo? Detangar ti problema parang Marwin. Anya? Awan manin ni Hazel ija balay. Intawag itay ni Manang Vicky. Oh, masansan sa deta pa nagruruar ti asawa ma. Uwin nga ron. Kasla, saan nga anak ti panangibilang na iti anak mi? Kasla di na pa ipampansinin. Sipo di adayaya ti anak mi. Kanayon mo ten nga rumuar nga mapan sumursurot ka di babarkada na. Kanayon mo ten nga raramidin na, dahil sigod nga raramidin na, edi saan kami pinganagam mo? Edi saan pinganaganak? Detakit kami tirigat na, parang Dennis. Ha? Deta tirigat na, tanagasawa ka, iti ubing nga amang nga mitisi ka. Uwin nga rod, parang Marwin. Mariknak itan tirigat na. Kaslasan pa nga naipapas ni Hazel ti kinabalasang na. Aglalo agad no naasanay idi nga makibarbarkada. Apay nga mimad nga, di mo kinayat di kiti agkakapintas mo't nga kaopisinahan tayo nga agkursunada king ka. Ha? Ang imiso na lang ta medyo natayang ang damit-ten. Uwin nga rod. Kasla nagbiddutak nga rod, parang Marwin. Tapa nagrignak. Kaslawan mo tin, di mariknak nga ayat para kini Hazel. Nay. Sigurado ka din parang Dennis. Kaya't mo sawan. Kaslaawanen ti amor na king ka ni Hazel nga asawam. Kasla nga ron. Kaya apay. Idinto nga nakaseksexy mo't lata ni Hazel. Ubing lata tilangana. Uri no naganak. Malasin nga kaslawan ti anak na. Anya? Diyak nga rod amo. Nauri no agkaida kami. Awan iti. Mariknak nga rugso. Uwan anyaman. Anya? Dikin mo sawin. Nabayag nga saan kay nga uwan pare. Nabayagan nga saan kami nga nagtalik kay ni Hazel. Os? Talaga? Adda kayo gaya man, sir. Well, Manang Vicky. Kumusta nga eh? Awang ka di pa ni Hazel.
Ay, awan pa'y sir. Kasanungor ni baby. Napaturog ko kumitkid din sir. Ay, imbaglakid din tadda ka manang Vicky. Kasanulayan ti biyag mi. Kasanulayan ti anak mi. No awang ka. Ala sir, anusak met kidi sir. Ta isungarod ti trabaho. Tila pagdanagak sir. Ha? Amangan no, agtultuloy ti kasto nga raramidin ni Ma'am Hazel. Baka saan ton nga mo ti anak yung nga iso ti inana. Buwan nga rod. Imibagak mo't king kwa na daytan. Yung kaslawan ti bibiyang na. Ha? Panagrik na nga rod sir, kat kasla saan nga napatig king kwa na ti anak yung. Naku namon, manang Vicky. Ay, angin, babaglatan. Sana bale, tada ka mo't. Pero mi nga ka ay ayok mo't kid di ang ay aywanan ni baby. Agyaman aking ka, manang Vicky. Ay na sir, nangang kayo ka din. Iidasaran kayo sir. Ha? Kumakit dahita ti araramidin ti asawak. Ang imawam mo. Ay, saan na balin sir? Unang kababayin mit king ka, manang Vicky. Simrek ka dito yung kasiyaya ti anak ni. Sakit idasaran nakpay ti kanan mi. Kanak kunak kuma. Babi amlatan sir. Okay la kanyak. Awan mo ti trabaho kon sir. Kasi ka, nangangkan. Nasapa ka na nga nitay, sir. Oh, sabay anak nga ro din ah. Kaslapan na ka midnight snack mo batin. Mabainak, sir. Ay, saan kang mababain? Ay na, umega hanggat din. Ti manak mo't, awan ti kalanglang ko amangan. Tanabayag batin, nga jak nakalanglang ti asawa. Ay, sige, sir. Sa bagay, mariknak mo't kit din ti bisin ko. Oh, sige, agidasar ka nga ro din. Tagiddan tanamangan. Manang Vicky. Uwen ka sinyong ad-adda idin nga niyaya weno ni Manang Vicky ti kalanglang ko nga mangan tunggala sumangpetak iti balay mi nga mayra nang awan ti asawak iso ti mangis-istimar kanya no laki din napaturog nan ti anak mi iso ti mangisagana ti kanan mi kurang nalaengan ket isot mangpeles kanya. Bayat ti panaglabas, dagiti aldaw ka sinyong nga masansan nga kasta ti mapaspasama. Kaslaawan pa yan ti ganas ko nga mangbagbaga ti asawak no sumangpet. No idi ket gagangilaeng nga damagek no napnapanan na, no asin no dagiti kakadwana. Sa ako bagbagaan nga liklikan na kuman ti kasta nga raramiden na, ta ipamaysa na kuman ti anak mi. Angim na umaak meten. Iso nga pati iso na kat mas daawen. Anya, ada akon, damagin manen no, sa din no tinapnapanak. Saan yun? Maturog kalatan, no kahit mo't maturogan. Maturog akon. Itaman lang nga di mo damagin no, sa din no tinapnapanak. Kino sa asin no di kiti kadwa. Saan nga roden nga nasken? Sigurado ka. Napanak lang pabunyag, nagbunyag dati anak, dati mesa nga barkadak. Saan nga nasken nga ibagampay kanyak, maturog akon. No di mo kahit nga maamuan, di okay. Makaamu ka. Baka laing no panpanunutin nga sa makaturog akon kunak. Saan mo nga nasken, ti agpalawago nag-explain. No maturog kan, maturog kalatan. Makaturog ak maten. Okay. Nasayaat mat ah. Tasaan nga marengreng tibila payag ko. Uray no adagundaway mi nga makapaglanglang kami nga mangan kani Hazel kasinyong kaslalikliklikak paikid din. Kasla kayat ko nga saan kami nga agsango nga mangan. Tadyak mo, no? Dyak maawatan dirig na. Di ka kadipay mabisin. Mga galatan, mga anak tulat na damdaman. Nabaaw to day to yan. Saan to nga naimasin? Dadangkon to na.
Idadang kunton, ta agidang kami tulatan kini Manang Vicky. Okay, iso ti kayat mo. Apay, amok mat day tararamidem ka. Anya, makipinpinatangkeng ka kanyak. Gaputa, saan mo nga may papilit digiti kayat mo? Gaputa, aramidik na ta digiti kayat ko. Iso nga kasat araramidem. Ibagbagak keng ka, Dennis. Saan nga umubra kanyak dagita? Basol mo bitlaeng. Tanagasawa ka, iti ubing nga amang imitisi ka. Impakpakaunak keng ka idi. Ngano talaga, kayat nak nga ka din na, no kayat mo ngagden nata, kas ag live-in partner, o nagasawa, saan mo dapat nga kon-kontrolin ti biyag ko? Uwin nga rod, apay, naka di bagbagak, mangang kakadlatan, kat manipo dita, makaamu kalatan iti biyag mo, ingkay iti kayat mo apapanan, aramidem ti kayat mo aramiden. Bakamat kung kunam la deta, aman. Ore anya ti bagbagag, awan to matla ti awan to matla pagdalanan ti sa ukeng ka, saan ka di? No'y paritang ka nga sa rumwar, nga kaduam dagiti barkadam, mapangkan to matla ta. Oh, anya pa lang or serbina. No bagbagaan ka, di kan to matla dumdumngeg, aramidem to matla ti kayat mo. Anya or serbina, nga bagbagaan ka pa'y. Nasaya at met ano nakaamiris kan? Ta talaga nga rumbeng na laeng nga sa anak nga bagbagaan. Taday tatitulag ta idi. Nga aramidek lata digiti kahit kung aramiden. No kayat mo ngagden nata nga nasaya at tangadwa. Ay nang, adupay lang nga sa mangang kakadlatan, Hazel. Ay na, agyaman nak abarok. Taim pasyar mo ti apukok dito balay. Ket mo na mami, day tamot ting karik keng kaide. Ket ni nga rod Hazel nga asawam. Awala tinamnamay keng kuanan mami. Kay ket nalaing nga agbati dya balay, nga makichat-chat kadagiti friends na makitintinawag. Ngayon nita umay ditoy. Apay aya, kasulit na ka diti umay ditoy. Ket di nakad kayat nga tay iso kumamadla ti kadwam dito'y nga bumisita dito'y balay. Ad-damot ten. Nga ti yaya ti apukok ti kadkadwayo tunggal umay kayo dito'y barok. Ay, okay lang kanyak na, mami. Magkidi ti problema. Salud-sudek mangking ka barok. Mami? Okay kayo ka di pailaang iti kalilivin mo ni Hazel nga ina ti apo ko. Anya ti kayo asawon, mami? No, kumusta ka diti relasyon nyo akas agasawa? Apay nga nagsinnaay ka baraw. Adda ka di parikot yo. Amumot ti sigod nga problema kin ni Hazel, mami. Talaga ka din nga awan ti pagbalbaliwan na. Nawanan na ko itinamnama. Ay, day tati kung kunaking kaide. Apaman nga naamwak nga nasikugam ni Hazel. Kunaking kaide saan ka di, numalagip mo. Ngano bilang laeng, taga agden na kay akas-agasawa. Gapo iti, dakkel nga, gidyat titawin nyo barok. Amangan no adanto dagiti individual differences yo. Adanto dagiti saan yun to nga pagkinaawatan, gapo iti age gap yo. Ta syempre, ubing idi nga nasikugam, aging gaitap ket ubing pailaang ti asawam. Ket adda dagiti aramiden na nga amok nga di mo kayat nga aramiden na. Bye-bye aklatan, mami. Ay saan anak ko? Di ka ko mamaawanan ti tinamnama nga. Di ka ko agsardahay nga mangbagbagaking ko ana. Tabareng
Agbaliw to pa eh. Panunutan, pagsayaatan mo't ti binangon yung nga pamilya dayta. Nang runa kat iso ti ama ay ina ko na kuma. Ti apo ko, iso ti ina ti putot mo. Kasla nga rod. Anya. Kasla pa nagriknak mami. Saan na kaya ti agpakaina iti anak mi? Anya. Wen. Sipo di naadaan iti yaya ti anak mi. Nadlaw ko nga. Kasla pa nagrik na anak at awampay ti anak na. Kasla enjoyin na. Dati enjoyin na ti kinabalasang naman. Ay na. Kat madamag ko man anak ko. Mami. Saan nga ta nga aglalaki ti asawam? Ha? Diyak mo, mami. Diyak pa di bibibyangan no. At daman lalaki na winawan. Anya? Api nga di mo bibiyangan ko ba? Kadindin nam akas asawam ni Hazel. Kasla saan nga ro din, mami? Kasla kabalay milaeng nga gagangay. Nga tunggal kayat na ti rumwar ket rumwar. Ngawa na pulos ti bibiyang nan kadag iti kabalay na. Nang runa, iti bukod na nga anak. Ay, apay mo't nga kasta. Ay, nakarumamod gayam ti sitwasyon yung anak ko. Baam ta kasaritak to ni Hazel. Saan na, mami? Awan ti pagdalanan ti sa ukin ko, anak. Siyak tupay, di nan tupay dingdingin. Anyan to lagi dikinggan. Wan ang, saanin, mami? May baam latan. No di na kaya tiyagpakaina iti anak mi. Pues, aramidik ti amin. Para kini baby. Total, adamot ni Yaya na, ni Manang Vicky. Ay na, di nga rod kadanag ko. Kasano nga rodan, di nanton am-amaw ti inana ti apo ko. Nga baka tinto amuna nga inana kat ti Yaya na. Saan nga dayo nga mapasamag dayta, mami? Kasano nga raw, ipalubos ka din ni Hazel. Katimbaga king kwa na idi. Kasla awan ti anyaman na king kwa na. Ay, agsakit ti ulok kada kayo anak ko. Ay, kahit kumusta mo't dito yaya ti apo ka? Naanos, mami. Saan lang nga naanos iti anak ko. Naanos pa'y kanya. Ngalakit. Nasayatan o kasta. Iso nga sayatan mo ti tratar mo ikan kwa na. Alakit. Saan mo mo't ngayon imutan na yun ang mo't sweldo na no. Kasta nga ipakpakita na mo't ti kinapudnot serbisyo na kada kayaw. Kasta mo't ngagpaiso ti raramitik, mami. Malakarod, mami. Sige. Bantayak pala ni baby, Manang Vicky. Makamuka ka na kiti inyawit nga inte ni mami. Ay, sige sir. Sa into numalpas ko sir, inaktubit agdigos sir, atagik to ni baby. Okay. Sumarunak to matin agdigos. Sir, dalpasa kon sir. Ay, sorry, sir. Ay, jackpot na lagipin nga. Okay lang. Ay, sensyakan, sir, nakapadyama ako. Okay lang, Manang Vicky. Sumrek kalatan. Ay, okay ka di lang king ka, sir, nga. Nakapanturo ka. Inak matagdigusen. Ay, sige sir. Atagik lang ni baby ta.
inak tumaturog hindi silid ko, sir. Saanen? Anya? No napaturog mo, kat makaturog kan, iturog mo talat tamutan ta, makamuak tulatan nga agbirok ti pagturugak. Ay, saan na mabalin na, sir? Kababayin mat kada kayo, sir. Silid yu dayto, sir. Unang ad ako mga dakailat ti agkaida. Tawan ni Hazel ita, saan nga gawid? Ay, overnight da kano iti mesa nga resort. Iso nga taltalo tay layang diti balay. Ah, iso nga kidawek ko ma. Nga dakay ti agkaida kini baby. Mga numariing ka jak mo nga, jak mo tiraramide. Nimbagking ka tanasanay kan. Ito pa nagsukat ti diaper, panagpagatas. Ay, sige sir. Pagturugan nyo nga ron, sir. Kompormento ditan. Inaktulat na maturog niya sa alasin. Ay, mati sir. Kababain mo't kada kayo, sir. O sige. Dito iktulat ang ron ang mga apaktulatan. Sige sir. Sige. Inagbit nga ron aglabar. Sige sir. Happy kasi ti marikritnak. Itaklain nga makita ni Manang Vicky nga. Nakapanturog. Na nagkiting ti short na. Ken agminar de ti barukong na. Naruamak amin nga makitkitak nga. Naka-t-shirt iti nalawa. Ken naka-pantalon, naka-jeans. Nakidis ba't gayam ti kudil ni Manang Vicky Nalapsat kan sexy mo't gayam isuna. Madideti mga pampanumot ko. Ay na, apikas la sa balit ni marikriknak. Kan apikas la rimugso ti riknak. Kan api nga imingar deti kukwak iti nakitak isuna. Nga nakiting deti short na. Kan nagminar ti barukong na. Madi. Madi deti Dennis. Madi deti ka pampanunutin. Pandi, yaya isuna ni baby. Saan mo rumbing nga pagpantasyaan ni yaya? Saan mo rumbing nga imaginan ni Manang Vicky? Dennis. Iyaw awan mo. Sir. Dito'y kailatan, sir. Pagtengan talatan ni baby. Anya? Sa anak mo't ka nakuti nga maturog, sir. Nalawa mo dito'y bed. Saanin? Dito ay klatababan. Adamot extra nga foam. Isulatan ti yaplag ko. Sigurado kayo, sir? Uwan. Alangarot, sir. Vicky. Sir? Diyak samot din matirid-diriknak. Ha? Api gayam nga di ka nag-asawa. Ay, api damagin niyo, sir. Makuryo sa klaeng. Italaeng ngamin nga, malagip ko nga damagin. Naganakak idi nga balasang, sir. Uwen, amok nga da anak mon. Ngim api nga di ka nag-asawa. Impamay sakon ti nagtrabaho para iti anak ko idi, sir. Simsimreka ko nakas katulong, yaya.
Awanan ti panawin ko iti nga agasawa. Aw, imposible nga awan ti nagararam ken ka. Aduda, sir. Ang saan ko ngayon kaskaso ida. Taamangan ko nak, numapasamak to manen na tipi. Inaramid na ti ama ti anak mo. Oh, api nga san nasaludsod yu, sir. Kwa. Nukasta. Awan ti boyfriend mo, Vicky. Ay, naawan, sir. Nabayagak mo dito nga agserserbi ka da kayon, sir. Akasiyaya ni baby. Nakita yu ka din, sir, nga dan yung pakasti ko, nga boyfriend ko. Sa bagay. Ape ka di, sir. Sabi ko matasaan ko nga pakabasulan dito aramidek. Ha? Sabi ko taasaan nakakagura. Diyak lang aminin matiriknak. Diyak maigawid din tiriknak. Anya nga rik na, sir. Ala, madanaga na kada kayo, sir. Ipa-hospital kayo, sir. Anya ka diti mariknik na kayo, sir. Anya tin sakit yu, sir. Ha? Awan. Ha? Angin. Kadigiti naglabas nga aldaw. Nga datati, adda nga datati agkalanglang nga mangan. Sir? Nga datati agkuy-kuyog nga mapanagpasyar. Nakadua tati anak ko. Ay, gagangay sir, tasyak nga rutiyaya ni baby. Tunggal, inak isarungkar ni baby kini mami, kini lola na. Adda nga si katikaduhak. Man, ano, sir? Diyak maawatan nga rutiriknak. Takasladan rin musing nga panagayat ko king ka, Vicky. Anya, sir? Agayatak sa king ka, Vicky. Sir? Awanin ti mariknak nga ayat kini Hazel. Namin pinsansan nga naibawing ko king ka dayti panagayat ko. Kasano nga ni ma'am, sir? Saan kami mat nga kasar ni Hazel? Kinawan met ti bibiyang na. Awan ti bibiyang na kanyak. Awan ti bibiyang na pati iti mismo nga anak na. Ti anak mi. Sir. Angin. Sika. Kayat mo ka di. Ti anya, sir. Kayat mo ka di. No datalaing ti agden na. Vicky. Ala, sir. Sigurado kayo, sir? Ala, yayaak lang, sir. Awan ti adal ko, sir. Imbag kada kayo, napintas ti biyag yu, sir. Napintas trabaho yu. Kit ni api ko mga agayat kayo, itikas kanyak laing, sir. Diyak nga rod mo. Diyak maawatan, Vicky. Kinbakbakit nga amang kada kayo, sir. It doesn't matter ako nada. Nabayag mo nga awan ti karelasyon mo. Amok nga. Uri no ada anak mo. Amok nga. Agragsakak tuking ka. Sir. Nangruna no palubusan na. Nga niya, sir. Nga mangagit kadagit a bibig mo. Sir. Sa anak ko mga pahayan, Vicky. Sir. Ala, sige, akidim ka. Ikidim mulatan. Basta panunutem. Agayatak king ka, Vicky. Hanya ka diti marikrik nam, Vicky. Tsaka mo, sir. Taitalaing manen. Kalpasan iti nasorok 20 atawan nga. Nga niya. Nga ada nangagik kadag iti bibig ko. No, kasta. Nabayag mo nga panawin nga. Saan mo nga narik na ti bara ti arakot ti may isang lalaki? Wait, sir. Umekat dito'y tababa.
Dito tayo, kudson nga niya plug ko. Tapno saan nga madistorbo ni baby. Ah, ah, mm. Kaya't ka nga rakupin iti nakairot, Vicky. Ah, ay, ah, arakupin nakman. Sige, sir. Oh, anya ti marikrik na. Okay lang atakin ni Ma'am Hazel, sir. Saan mo nga panunutin ni Hazel? Nulakit di umanugot ka. Datantun tiag din na, Vicky. Sige, sir. No kasta, adamit laing mariknam nga. Saan kayo nga narigat nga? Ayatin, sir. Distansyak la tiriknak nukwa ti bagik. Ngam aklunet. Kadagiti panagkalkalang lang ta amangan, panagkuykuyog ta no agpaspasyar tayo kada baby. Kasla mariknak nga. Diyak mailibak tiriknak. Sir nga. Ngayon imagine ka. Datati agasawa. Kat anak ta ni baby. Ha? Saan nakaroon nga awagan iti sir, no kasta? Dennis. Ay, sige Dennis. Saan nakaroon nga manmanangan ah? Itay palaing nga saan ka nga manmanangan, Vicky. Kasaanan nga man ang Vicky ti, panangibilang ko keng ka, iti biyag ming nga agama. Sikan ni Vicky. Nga kaayan ayat ko. Wow. Abay, sir. Ite nga rod aprusak na ti barukong mo. Kasla. Napinpintas pa iti ubog na gayam. Ngem barukong ni Hazel. Ay. Ni Hazel ngamin ka. Medyo idinaganakan na yudyuden. Ay. Gapo si siguro, sir, saan nga nagpa-breastfeed? Diyan mo. Angim. Oh, wow. Dennis. Mabaling ka di nga ang malak. Ay, sige lang. Amom ka di nga nabayagan nga awan tinapasamak mi kin Hazel. Takasano nga daganas ko. Amok. Ha? Ibagbagamon no ka kanyak ni Ma'am Hazel. Ha? Ibagbaga na kin ka nga awan ti mapaspasamak mi? Diyak lagun uni nga min no ka. Mas daawak ka rin na aping ibagbaga na. Iso nga, idida mo maasyanak king ka. Takas lalukluk kwen nakalaing ni Ma'am Hazel. Dennis. Amang ano, dapat kidi lalaki na. Baka da boyfriend na nga, kasadaran na. Maka-age na. Saanin nga nasisita dayta. Na may mayat pa kidi. Nasaysaya at pa'y. Taisudan ton ti agden na. Kadatan tumeten ti agden na. Datayo ka da baby. Angin, tapno formal nga mapasamag dayta. Pag may sayin tangaro din nagiti pagkita. Tapno agkarayam ti bara ti bagik iti bagim. Agre ka Dennis. Baka mabigla Abay. Nasurok do apulo at awen ang ngawan padas ko. Kat, saan ka di nga rumbeng nga? Kaili mo kuma? Tiyamok pegidigat. Anya, saan nga nga nagsara ti abot nan, Dennis? Anya, apig agsara ko ma. Tsaklaan mo Nabayag nga din na usarin. Nabayagan nga awan ti ko patas ko. Ay, katawaan na ka talaga. Kit damagik laing mo baka nasakit. Ngamin,
Ti ginagpaiswan na minsan pala nga napadasak. Iso day di damo ken maudin. Iso nakalaak ti sikog ko idi. Anya? Ti kahit mo sawan na minsan kalaang nga. Nagsikuga kadagos tapos intarayan nakmat ten deti nakasikog kanyak. Sipo di din awanin ti padas ko pay. Amang ano kasi man ti kasakit nan. Saan? Saan ako nga nasakitin? Iti damo lang nga nasakit. Unang nagbayag day giant. Amang ano nasakit man. Sana bale. Saan ko nga bigbiglaen? Kat numarik nam ti sakit na, ibagam laen. Basta inayadam laen, Dennis. Mabuti nga. Natroba ka day di nga padas ko. Idi first time ko. Kasladyak kahit ka maulit idin. Iso siguro pa iti may isang rason no apeng nga. Saan ako nga naki-boyfriend pa eh. Akit nagsaya atin no kasta. Di kasla. Kasla first time mo latamat. Kasla first time mo nga matagikwa ka. Sige. Ininayatik laeng, Vicky. Yeah. Nasakit ka di kas ididamo? Saan unay? Angim, ad-ada nga ganas tinarik nag-itain sirek mo, Dennis. Kunakmat kin ka, naganganas. Itan, saan mga damo? Nga ididamo laing tinasakit. Unang paiso. Dennis. Vicky. Dennis. Nagganas kayam ti may kadungat nga daras. Ikaw na. Saan nga kasto ididamok? Kapasig na sakit tinarignak. Ang ibita. Nagganas gayam. Saan ka ba kadagarin ni baby makariing? Ay, nalipatak. Dennis, sorry. Nalpasin, Dennis. Uy, pasensya ka na. Alis to ka naglipas. Tanabayag mo tinday dinaudi nga patas ko. Ay, katsi ka. Diyan mo. Ngam naganas. Naragsakan ka kadimalaeng. Sana bale. Into na makainanaak. Agpaminduatan to. Ad-adantong tiganas na. Ha? Talaga? No may kadwa? Naganganas? Un. Naganganas para king ka. Napapaot ton. Napapaot? Un, napapaot akton. Napapaot ton ti panag-anaig ta. Mabaybayagak to aglipas. Tapno aglipas ka man. Ay, kasta aya. Pasensya kan jak amin amo. Sige. Angim na ganasa mo lang. Sige. Ginanata lang arat. Sige. Inlimid mi ididamo ti relasyon mi ken ni Vicky kasinyong ngem mga ala kami lang ti tiyempo mi tapno ipudno mi ken ni Hazel ti limid mi ken ni Yaya Vicky. Pacheck kasinyong nga damit ilimlimed ni Hazel nga boyfriend na angem awam pa ti pamaneknek mi awam pa ti pamaneknek ko. Kasta unay tiragsak ko kasinyong iti baro nga ayat iti biyag ko. Angem naragragsak to kumamanen no nawaya kami. Nga mangipaam mo iti sangalubungan nga da kami nga duwa ken ni Vicky ti pudno nga agpinpin nateg.
Tipay may sa aparikot ko kasin apaman nga ipudno minton kini Vicky, awan kini Hazel ti relasyon mi kini Vicky. Ket umanugot nga makisina kanya. Amangan no santo nga umanugot nga agbati kanyak ti anak mi. Angem kumpiyansa ka sinyong nga ibati nanto ti anak mi kanyak kada kami kini Vicky. Gaputa kaslaawan mo ti bibiyang na iti anak mi. Baka addan tupay nga kayat na. Baka addan tupay nga kayat na nga agbibiyag manen nga kas single wenno awanan anak. Ang imsakbay nga mapasamak dayta kasin nagsuratak iti programam ta agpabalakadak man no anyat kasasayatan nga approach anyat kasasayatan nga panangibaga kini Hazel nga dakamin kini Vicky tipod no nga gininayat. Dahil nga ron, di ba kabuklan, di pa kasarita ka sinyong maburburiburan, di panunot ken pusok kunak idi itay damo, itay rugrug iti surat kong ita sa anen, ta nakaamiris kamin ken ni Vicky nga ituloy-tuloy min, tirunogyam mi a relasyon, total awam met iti. Awam met ti amumi nga basol mi, when anyaman, ta hang kami met nga kasar ken Hazel. Ken maysa, baka kayat ng tupay nga makisina kanyak ni Hazel. Sabay kumagad na kay batit adal dati nga pakasarita akasinyong nga no mariknam ti ayat iti maysa nga tao ket iso ti patsem nga makaited ken katiragsak. Sige lang, go lang. Saan mo nga ipalubos nga agtalinaed ka iti maysa nga tao nga kanayon man ka mangpaspasakit ti riknam. Ngawan met ti mariknam nga panagayat pay ken kuana. At nagserbi ko mga liwliwa ken pagsarmingan ti biag dati nga pakasarita kasinyong kadigiti padak nga di mo kinagbuyag yamanak ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuy problema pagayam mo. Dennis iti Ilocos Sur.